Gitu. Kiki. Ini. Si Pinky Boy. Ini dijuluki sebagai penerusnya dokter. Kenapa nangis? Hah? Dari tadi ketempelan. Duduk. Rasakan kamu sekarang. Hah? Akhirnya kamu ketangkap juga setelah 14 tahun. Bukan di situ. Di atas. Jadi bersihin bangkunya. Di atas. Swab. Kamu 14 tahun kemana aja? Menghilang kamu ya? Saya tidak menghilang. Tutup aja mas. Bentar, ini gini-gini so seksi apa mau vaksin campak? Pak, Kamu kemana aja? 14 tahun. Pak saya udah jelasin. Dia Pak. jadi imigran gelap. Saya tuh selama 14 tahun itu saya menghilang, pindah ke satu negara lainnya. Bapak, saya nggak suka